тутан күн сирин үрдүнэн күөн көтүтэр кэрэ кэрэмэс бэйэлээхтэри, далбар хотуннары киэргэллэрин киэргэтэр, кэрэ таастары кырыылыыр, кылабачытар биһиги Бордоҥҥо аһылынна. Бордоҥнооҕу алмааһы кырыылыыр сыах аналлаах торжественнай чааһа аһыллыбытынан ааҕабын. Харахтаах эрэ хайгыы көрөр, сүһүөхтээх эрэ сүгүрүйэр, хоолдьуктаах эрэ хоҥкуйар, күн курдук күндү кэрэ алмааспытыгар онно холоонноох үүннэ бүгүн чэмэлкэй күннээх ыраас күөх халлааҥҥа күммүт ону уруйдуу хааллыы күндээрэ тыкпыта көрөҕүөт үчүгэйиэн. Кырыылыыр завод аһыллыытыгар аналлаах торжественнай чааһы саҕалыыр Бордоҥнооҕун Бордоҥ нэһилиэгин баһылыга Егоров Николай Бүгүн күндү ыалдьыттар, күндү нэһилиэнньэ олохтоохторо, бүгүн бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга Бурдуҥнааҕы надобнай Кристалл Даймонд диэн ааттаах алмаа кырыылыыр заводу аһан эрэбит. Эһиилиитэ кэлэн тураллар улууспут баһылыга Михаил Викторович уонна Израильскай биржа чилиэнэ аан дойдута алмаас кырыылыыр алмааһы алмаас бизнеһин билэр Петр Степанович кэлэн бу бүгүн үөрүүлээх аһыллар күммүтүн дьиэ аһыллыытын церемониятыгар кэлэн кыттыһыннахтара. Уонна бүгүн нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү буолуоҕа. Уонна тылы биэрэбин. Григорий Григорий. Ытык-мааны кырдьаҕаспытыгар Егор Николаевичка алгыстыыгар. Арҕаһыттан тэйиннээх айыы аймахтара көхсүттэн көнтөстөөх күн улууһун дьонноро уот муруннаах улаан ньуурдаах урааҥхай саха дьонноро Айгы талааммыт самантан салҕанан бараарай сайдаарай диэн уйгубут дьолбут утума самантан тупсан туругуран бараарай диэн чэгиэн тиити бысталаан чиргэл маһы таҥастаан алмаастааһы аалар чочуйар арылы дьэргэл кустук аҕа тараасыннан тыргылла Күндээр көмүккүн, күндээр толбон сардаҥатынан күлүмнүү оонньуур, бирилийээн тааһы бэрийэр, дьиэни тутан дьэргэтэн, силигин тэрилин ситэрэн, дьиэбин тэрийэр үөрүүлээх күммүт бүгүн уолдьаата. Ол үөрүүлээх күн сиэрин туомун арыйаары Айыҥат хаантан айдарыылаах, алгыстаах тыллаах, арчылаах санаалаах, аламсыйбыт саастаах, алгысчыт киһи алҕаан амалыйан эрэбин. Таламанын холумтан дьарбанна, күллэ көмөр суорҕанна, кытарар дьохсуттуктаах кыһыл ыһыахтаах суостуганна суохаано булдаалаах алуотуам иччитэ анукхан хатан тэмиэрийэ тойон Үөрүүлээх күннү Ылан эрэбиэн. Күлүм гын, мичик гын, үөрүүбүтүн, көтүүбүтүн үллэстэн үөр-көт, бэттэх көрөн мичик гын. Аал уотум иччитэн, аан тэлбэр айылҕам, аар иччилэригэр тахтарааттыкпын, арыйан кул диэн, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, олдьуктаах бэйэм хоҥкуйан эрэбин. Аһаа, үөр-көт! Биир саҥа диэбит күлүүһүн туттарар биһиги нэһилиэкпит главата Николай Егорович, Виталий Григорьевичка уонна саҥа дьиэбит лентатын быһан киирэригэр биһи көрдөһүөхайыҥ Туймааз Apple Diamond генеральный директорыгар Петр Степановичка уонна биһиги улууспут баһылыгар Михаил Викторовичка. Дьэ, дьиэ соргулаах буоллун диэн бу дьиэ бу күлүү дьиэ хаайыныгар туттараҥа. Петр Степанович уонна Михаил Викторович. Дьиэбит олус манна ким баҕалаах киирэн көрүөн сөп. Уонна Бу түгэнин туһанан бу бүгүн эрэ күндү ыалдьыттар бөһүөлэк олохтоохторо алмааһы илэ харахпытынан көрөн манна манньыйахпытын сөп диэн. Именно, именно. Там бу оҥороннор бу үчүгэй баайы установканы оҥортоон тураллар. Онон бу тыастара устара туохтааны үчүгэй үчүгэй үчүгэйдик үлэлии турар установка. Apple оҥоро биэрии. Apple. Тут таһагассынан кэлэр. Экспериментальный оҥорлар. Пока таппакка сылдьаллар. Биир требуйдуур туохпутун кыайан оҥорботтор. Атын ити специально чугуртан оҥоһуллар, онон ити сатаан оҥоһуллар. Биирэми үлэлэтэн көрбөккүт Маны да үлэлэтэн көрүөхпүтүн сөп билигин. Үлэлии турарын көрө-көрө ааһа туруохпут. Буолатын Станинатын, таҥааһынын иһин барытын биһи специалист, Apple Diamond Apple специалистара. Diamond специалистара оҥорбуттара. Бу манна буоллаҕына туттар эппиттэн Дьэ маскыбыта туон бу кристалл диэн. Бу мантан бэйэтэ алта тыһыынча сыаналаах. Бу аламааһын буолла, бу манна дьэ кыбытыллар бу Дьэ манна дьэ бу элбэх баҕайы тааһы дьэ кырыыллах биэҕин эртэ кырыылаах буолуохтаах кып-кыра тааһы. Ону күҥҥэ элбэх баҕайы тааһы сону кырыыллахтаахтан ону ити баһылаан Дьэ кэлиҥэр уолаттар маннык холбоон үлэлэтэн көрүөхпүт. Биигэргэ. Нэрэн. Полуфабрикат. Кыракый! Мин суох. Ата кырыыта биһэн этте кырыыла. Айбы, ити кырамда. Ити кырыла. Жүр, лупа нөҥө түһэдиэтэ. Уақта. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, нэһилиэк олохтоохторо! Эһигини эйэ, үлэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээҥ. Бүгүн биһиги нэһилиэкпит историятыгар биир бэлиэ күн үүннэ. Республикаҕа биир саамай тутаах алмааһы кырыылыыр Apple Diamond компания биһиги нэһилиэкпитигэр тэрийбит Crystal Diamond диэн производственнай учаастага аһылынна. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ олохтоохтору кытта көрсүһэ кэлэн олороллор Сунтаар улууһун дьаһалтатын баһылыга Никифоров Михаил Викторович. Республикаҕа алмаас кырыылааһынын аан бастакы үлэһиттэриттэн биирдэстэрэ Израильскай алмазный биржа чилиэнэ Федоров Петр Степанович. Apple Diamond компания генеральный директора Макаров Виктор Николаевич. Компания Куттал суох буолуутугар директоры солбуйааччыта Максимов Александр Васильевич. Здоровья институтун директора, академик медицинской наука доктора Кривошапкин Вадим Григорьевич. Эхо столицы Республикатааҕы хаһыат главный редактора Петров Андрей Гаврильевич. Улуус дьаһалтатын баһылыгын көмөлөһөөччүтэ аччыгый предпринимательствоҕа предпринимательствоны өйүүр фонда директора Игнатьев Алексей Романович. Сунтаар таас үөрэтэр производственный комбинат директора. Дакка Даймонд производственный участок начальника Ефимов Климент Петрович. Сунтар таас үөрэтэр производственный комбинат үөрэх чааһыгар директоры солбуйааччыта Ефимова Валентина Алексеевна. Алмаз диэн грек омук тылыттан нерушимый, непреодолимый диэн суолталаах тыл эбит. Айылҕаҕа көстөр саамай кытаанах минерал буолар. Биһиги Сахабыт сиригэр хостонор сир баайдарыттан алмаас саамай сүрүн миэстэни ылар. Тоҕо диэтэххэ, алмаас аан дойду промышленноһын сайдыытыгар сүҥкэн улахан суолталаах, маны таһынан саамай сыаналаах, кэрэхсэнэр күндү таас, чахчы да күн тааһа буолар. 1949 сыллаахха Файнштейн саламтатынан геологтар партиялара Бүлүү өрүс кытылыгар аан бастакы алмааһы булбуттара. Онтон ыла Саха сирэ күн тааһынан аан дойдуга суон сураҕырда. Алмаас хостооһунун бастакы үлэһиттэрин кэккэлэригэр биһиги нэһилиэкпититтэн оччотооҕу колхозтаахтар эмиэ үлэлээбиттэрэ. Олор истэриттэн ахтыахпытын баҕарабыт алмаас ветеранын, Мирнэй куоракка өр сылларга үлэлээбит Максимов Степан Сидоровиһы, өр кэмҥэ Мирнэй куорат тутуутугар үлэлээбит Лукин Егор Егоровиһы, Ымычанов Николай Степановиһы уонна да атыттары. Оттон бэрт соторутааҥҥа диэри алмааһы хостуулларын эрэ истэр бэйэбит билигин саха дьоно бэйэлэрэ тутан-хабан, чочуйан, күн тааһын араас өҥүнэн күлүмүрдэтэ оонньотор буоллулар. Сахалар промышленность араас салааларыгар маннык күүскэ ылсан, идэлэрэ тобуллан үлэлииллэрэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Онон билигин Кристалл Даймонд производственнай учаастак аһыллыытыгар маҥнайгыннан тылы биэрэбит олохтоох дьаһалта баһылыгар Николай Егорович Егоровка. Күндү нэһилиэк олохтоохторо убаастабыллаах ыалдьыттар! Бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр улахан суолталаах үөрүүлээх күн буолла. Алмаас кырыылыыр Кристалл Даймонд производственнай учаастак аһыллыбыта. Бу өттүгүт предпринимательствоны сайыннарыы нэһилиэнньэ үлэлээх буолуутун быһаарар дьыала. Саҥа тэрилтэҕэ 14 киһи үлэлэннэ, билиҥҥи рыночнай экономика кэмигэр үлэлээх буолуу, саҥа идэни баһылааһын, тыа сиригэр промышленнай сайыннарыы олох ирдэбилэ. Виталий Григорьевич сүүрэн-көтөн туруоруммут сыалын толорон, алмаас кырыылыыр дьиэтин тутан, энтузиаст үлэһиттэр түмэн, үөрэттэрэн үлэтин саҕалаата. Нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан барыгытын эҕэрдэлиибин, үрдүк таһымнаах таһаарыылаах үлэни баҕарабын. Мин нэһилиэк аатыттан махтал тылларбын этэбин улуус баһылыгар Михаил Викторович Никифоровка, аччыгый предпринимателлэри бу дьыаланы өйөөн көмөлөспүтүгэр уонна Петр Семенович Федоровка бэйэтин биир дойдулаахтара саҥа идэлэнэн үлэлэнэн биһиги нэһилиэккэ Кристалл Даймонд алмаас кырылы заводу аспытыгар Виталий Григорьевич күүс-көмө буолбутугар. Быйыл биһиги республикабыт автономнай республика буолбута аҕыс сылын туолла. Аҕыс сыл устата отой хаалыылаах, мөлтөх экономикалаах дойдубут сайдан, туспа конституцияланан, суверенитет ылан, билигин аан дойду таһымыгар республикабыт биллэр. Тыа хаһаайыстыбата эрэ буолбакка, промышленность араас салаата сайдан биллэн эрэр. Убаастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, күндү ыалдьыттар! Барыгытын Автономнай Республика буолуу аҕыс сылынан уонна кэлэн иһэр үлэ маай бырааһынньыктарынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, олохпутугар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр ситиһиилэри. Туран, бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Петр Степановичка Ытыктабыллаах Федор Степанович, эйигин бу үөрүүлээх күнүнэн алмаас промышленнай сайыннарыыга киллэрбит кылаатын Бордоҥ нэһилиэгэр элбэх үлэ миэстэтин таһааран, эдэр ыччаты алмааһы кырыылыыр идэҕэ уһуйар кэскиллээх үтүө үлэҥ иһин олохтоох дьаһалта нэһилиэк олохтоохторун аатыттан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү Федор Степанович! Дьиэ кэргэниҥ, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ истиҥ, иһирэх тапталлара, убаастабыллара аан да сөҕүрээбэтин, дьонуҥ-сэргэҥ үрдүк сыанабыллара өссө үксээтин. Паастыр. Маны таһынан Ытыктабыллаах Виталий Григорьевич, эйигин быйылгы күнүнэн алмаас промышленнай нэһилиэккэ сайыннарыыга саҕалаабыт үтүө үлэҥ олохтоох дьаһалта нэһилиэгиҥ олохтоохторун ааттарыттан барҕа махталбытын этэбит. Дойду үрдүнэн олох-дьаһах сатараабыт кэмигэр нэһилиэк инники сайдыытын өтө көрөн, эдэр ыччаты түмэ тардан, иилээн-саҕалаан, алмааһы чочуйар завод туттаран, үлэҕитин саҕалаабыккытынан астынан туран бэлиэтиибит. Күндү Виталий Григорьевич, дьиэ кэргэниҥ, аймахтарыҥ, доҕотторуҥ истиҥ иһирэх тапталын, убаастабыллара хаһан да сөҕүрээбэтин, дьонуҥ-сэргэҥ үрдүк сыанабыллара өксө үксээтин. Пожалуйста. Тылы биэрэбит улуус дьаһалтатын баһылыгар Михаил Викторович Никифоровка. Ытыктабыллаах эйэлээх олохтоохторо итиннэ ыҥырылаабыттар. Бүгүн Бордоҥ нэһилиэгэр уопсайынан үөрүүлээх күн. Бу үөрүүлээх күн диэн оттон бары билэн олоробут. Кристалл Даймонд диэн бу надомнай учаастак Apple Diamond иһинэн үлэлиир тэрилтэ бу Бордоҥҥо бүгүн үөрүүлээх быһыыга майгыга аһылынна. Биһиги уопсайынан улуус дьаһалтата бу ыытылла турар политиканы аһары өйөөммүт, онтон материальнай да өттүнэн төһө да кыра буоллар, аны үксүн биһиги өйөбүлбүт буолар бу моральнай өттүнэн онтон политическай өттүнэн. Биһиги уопсайынан Сунтаар улууһун олохтоохторо киэн туттабыт. Биһиги биир дойдулаахтарбыт, улуус олохтоохторо, улуустан төрөөбүт уолаттарбыт бу алмаас промышленноһыгар республика үрдүнэн буолбукка бүтүн Россия аан дойду бары өттүгэр утумнаахтык киирсэр үлэлии хамныы сылдьаллар. Саха сирин гранитнай промышленнай төрүттээбит Георгий Петрович Яковлевы, Туймаада Дайман генеральнай директора Михаил Викторович Филипповы, биһиги бу Бордоҥ Тэҥкэ нэһилиэк Петр Степанович Федоровы, Попов Дьулустаан диэн бу Элгээйиттэн төрүттээх эмиэ биир биһиги биир чулуу буолбут. Уонна да атыттар биһиэхэ элбэхтэр. Онон Сунтаар улууһун олохтоохторо биһиги оттон хайдах да хайа балаһыанньаҕа киэн туттуохтаахпыт. Бу аан дойду үрдүнэн, бу Израильга тиийэ биһиги биир дойдулаахтарбыт улуу еврей омуктары кытта улуу бу алмазнай промышленность, алмазнай гранильнай промышленность бары улахан күүстээх дьоннорун кытта тэбис-тэҥҥэ хаамсан, тэбис-тэҥҥэ алтыһан, эн-мин дэһэн үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ото билигин Этэр буоллахха, бу бизнес аһара кытаанах бизнес, ону биһиги өйдүүбүт уонна биһиги үөрэрбит диэн. Именно бу бэйэбит саха уолаттарбыт аан дойду ырыынагар тахсаннар бэйэбит бу сахабыт сирин алмааһын батараннар бэйэбит олохтоохторбутугар, Саха сирин дьонноругар элбэх туһаны аҕалаллар. Биһиги, мин бүгүн Петр Степановичтан элбэҕи үөрэһиттим, бу именно гранильнай промышленноска саха уолаттара үксүн үлэлииллэр. Онтон өссө даҕаны этэр буоллахха, 95 бырыһыана именно бу тыа сирин олохтоохторо. Онон тыа сирин олохтоохторо бу промышленноска именно бу гранильнай промышленноһын дьарыктанарга хаамый сөптөөх уонна бу тыа сиригэр именно маннык промышленноһы аһыахха, үлэтиэххэ диэн политиканы бу ЭПЛ Дайман тэрилтэтэ тутуһарын биһиги аһара сэргиибит, аһара үөрэбит уонна онтон астынабыт. Биһиги билэрбитинэн ЭПЛ Дайман республика үрдүнэн түөрт надомный учаастага аста, он төрдүһэ бу Бордоҥҥо буолар, он уопсайынан иккитэ Хунтаарга буолла. Эһиги истибит буолуохтааххыт, ахсынньы ый 2 001 сылга биһиги Сунтаарга Даакка Дайман диэн эмиэ надомный учаастагы үөрүүлээх быһыыга майгыга астыбыт уонна то билигин бу онтон ыраата барбаккабыт ыам ыйыгар то есть бу муус устар хаамай бүтэһик күнүгэр Бордоҥҥо аһалын. Онон бу кыра бириэмэҕэ икки надомный учаастак бу Хонтаар улууһугар үлэҕэ киирэн үлэтин ханнаан хаҕалаан эрэллэр диэн. Так уонна оттон биһиги өттүбүттэн, улуус дьаһалтатын өттүттэн туох да Манна улахан үөрүү. Биһиги биир үөрэрбит диэн бу улуус олохтоохторо, нэһилиэк олохтоохторугар социальнай өттүнэн улахан көмөлтө. Биһиги дьоннорбут үлэлэринэн хамнастаналлар. Онтон дальше бу дьоннорбут үлэлээн хамнастанан, үптэнэн-харчыланан бэйэлэрин ыал дьоннорун иитэллэригэр улахан төһүү күүс буолар. Оны то биһиги баҕарыа этибит бу нэһилиэк олохтоох нэһилиэк дьаһалтата манна ылсыһан, уонна чуолаан бу тэрилтэни иилээн-саҕалаан аспыт Виталий Григорьевичка кини сырата манна хаамый улахан диэххэ наада, кини сүүрэн-көтөн бу тэрилтэни этэргэ дылы үөһэттэн алларааҥҥа дылы туруорсан бэйэтин күүс-көмө булан эдэр бордоҥ эдэр ыччатын түмэ тардан бу Кристалл Даймонд диэн тэрилтэ аһылларыгар хаамый сыратын биэрбит кини буолар. Онтон дьэ биһиги махтанабыт биир дойдулаах Петр Степановичка. Бу кыра бириэмэҕэ Сунтаарга икки надомный учаастагы аһан, отон бу бэйэлэрин төрөөбүт буоругар сиригэр этэргэ дылы умнубакка өссө күүс-көмө буола туран бу улуус олоҕор хаамай биир төһүү бэйэтин отон сыратын ууран туран көмөлөһө турарыгар онон төһө да Израильга олордор бу Һунтаарым диэн бэйэм дойдум диэн күүс-көмө буолара биһиэхэ туох да үөрүүлээх. Биһиги онтон үөрэбит эрэ уонна да инникитин даҕаны биһиги баҕарыа этибит бу Петр Степанович Һунтаар улууһугар бэйэтин төрөөбүт дойдутугар өссө күүс-көмө буолан туран бу бэйэлэрин тэрилтэлэр хайдалларыгар бэйэтин өссө улахан кылаатын киллэриэ диэн эрэнэбит. Онтон маны этэн тураммыт бу Apple Diamond үлэһиттэригэр өссө төгүл махтанабыт уонна Петр Степановичка улуус аатыттан бэйэбит сэмэй махтал уруккутун уонна бу сахалыы боростуой бэйэбит чорооммутун туттарбыт көҥүллээх. Уонна нэһилиэк олохтоохторугар биһиги диэтибит бу завод аһыллыбытынан дьэ Бордоҥҥо туох да үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыбытынан эһиэхэ өссө биир производственнай тэрилтэ аһылынна. Инникитин бэйэни салайыныы бу олоххо киирэригэр бу тэрилтэлэр улуус тыа сирин, тыа нэһилиэктэрин экономикатыгар биир сүрүн кылааты оҥоруохтара диэн эрэнэбит. Итиэннэ эһигини эҕэрдэлиэм этэ бу Саха АССР, Саха автономията 80 сыла буолбутунан кэлэн иһэр бу Первый май бырааһынньыгынан итиэннэ онтон кэлэн иһэр Кыайыы бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ барыгытыгар дьоллоох олоҕу, ыстаал курдук доруобуйаны, дьолу-соргуну, бары үтүөнү баҕарабын. Баһылык. Алмааһы кырыылааһыны республикаҕа саҕаласпыт дьоннортон биирдэстэринэн биһиги улууспут кэскиллээх ыччата Петр Степанович Федоров буолар. Кини 1993 сыллаахха Москваҕа баран Лазар Каплан диэн американскай фирмаҕа стажировкаланан, көннөрү алмаас кырыылааһын үлэһитинэн буолбута. Онтон 1994 сыллаахха Дьокуускайга Apple Diamond диэн дьоҕус тэрилтэни төрдүө буолан тэрийиэхтэриттэн билигин сүүһүнэн саха ыччатын үлэннэн хааччыйар аан дойду таһымыгар аата-суола биллэр компанияны тэрийдэ. Петр Степанович билигин сахалартан бастакыннан аан дойдуга соҕотохтуу суон сураҕырар Израильскай алмазный биржа чилиэнэ буолар. Онон Алмаас промышленноһын билиҥҥи туруга диэн темаҕа кэпсэтиигэ киирэрбитигэр тылы биэриэҕиҥ Петр Степанович Федоровка. Алта. Күндү Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо эһигини бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Этэргэ дылы, бу Бордоҥ нэһилиэгэр кыра сылдьан элбэхтик сылдьан турабын, кустаан турабын, үчүгэй үчүгэй күннэри, үчүгэй дьыллары атаарбытым. Онтон билигин биллэн туран долгуйабын, бу манна кыра сылдьан алмаас манна кырыылыахпыт эрэ диэн санаабат этим. Онон билигин Виталий Григорьевиһы эҕэрдэлээн туран тыл этиэхпин баҕарабын киниэхэ бу учаастак арыллааһына диэн омук дьоннорун кытта холоһорго, кинилэри кытта тэҥҥэ күрэс былдьаһарга түгэн көһүннэ, кыах баар буолла. Онно бу Бордоҥ нэһилиэгин дьонноро бары главаттан аҕалаан бары бииргэ настройкаланан омуктарга омуктары кытта тэҥҥэ үлэлээн тэҥҥэ рынокка киирсэргэ бэлэм буоларга бэлэмниэххэйиҥ, киирсиэххэйиҥ, модьу ханааларыныаххайыҥ, мындыр илиниэххэйиҥ диэн этиэхпин баарым. Ону таһынан биһиги биир дойдулаахпыт алмаас кырыылааһынын аҕалаабыт Георгий Петрович Яковлев билигин биһиги республика президенэ көмөлөһөөччүтэ эҕэрдэ суругун ыытан турар. Ону ааҕарбын көҥүллээҥҥин. Күндү биир дойдулаахтарым, эһигини барыгытын Бордоҥ нэһилиэгэр бастакы алмааһы кырыылыыр производственнай учаастак тэриллибитинэн улаханнык астынан туран, ис сүрэхпиттэн улахан махталбын тиэрдэбин. Эһиэхэ барыгытыгар бу саҕалаабыт суду дьыалаҕытыгар улахан ситиһиилэри, туйгун доруобуйаны, олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Саха Республикатын Президенин көмөлөһөөччүтэ Георгий Петрович Яковлев. Муус устар ый 30 күнэ. Дьокуускай куорат. Өссө бу түмүгэр этиэхпин баарабын, бу нэһилиэк главатыгар, улуус палататыгар эдэр аныгылыы, аныгылыы токуйдуу кэлбит дьоннор өйбүктэрэ киһи бэйэтэ баарын билэр. Ол таһынан бу Хунтаар улууһугар ыкыал эрэ буолбакка, атын даҕаны тэрилтэлэр надомный учаастак арыйан, завод арыллан, бу биһиги Хунтаарбыт улууһа биллэр кырыылыыр центр буоларыгар эмиэ баҕарабын. Онно Михаил Викторович ол диэки направлениены тутан иһэр диэн көрөбүн. Онтон бэйэбит кыра подарокпытын ити кэлин тутарга Виктор Николаевич Макаров. Этиллибитин курдук, Apple Diamond компания билигин Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойду рыногар быһаччы кыттыһар аата-суола биллэр буолла. Петр Степанович Федоровтыын аан маҥнай бу компанияны төрүттэспит дьоннортон биирдэстэрэ Виктор Николаевич Макаров буолар. Виктор Николаевич билигин Apple Diamond компания генеральнай директора. Тылы биэрэбит Виктор Николаевичка. Сыыллыбахтатырар, бастах көчтэ, коллегалар, мин үчүгэй тылын сахалыы хатан харбаппын, он человек Извините. Дорогие друзья, мы открываем еще один участок компании. Компания создалась в 1994 году. И вот мы, создатели, нас было 4 человека, работали на чердаке большого здания в Якутске. И за 8 лет достигло, нас стало более 400 человек. И в первый год, если мы обработали всего 400 тысяч, сырье на 400 тысяч долларов, то в прошлом году мы обработали сырье на 24 миллиона долларов. И вот очень символично, что в прошлом году ограночной отрасли было 10 лет. Юбилей мы праздновали, и одним из заводов, который работал уже 10 лет, это был наш завод. В этом году мы будем праздновать, как уже сказали, первый ограненный бриллиант, который был огранен в Сунтарском Улусе на заводе Сахат-Джапан, да? И вот сейчас мы сегодня открываем еще один участок в Сунтарском Улусе, в Бордоне, это вот Кристалл Даймонд. И хотелось бы вот В этом буклете, который выпущенный к десятилетию гранильной промышленности, первым заводом стоит ЭПЛ «Даймонд». Чтобы к 20-летию гранильной промышленности первым, одним из первых надомных участков был Бордонский надомный участок. Этот буклет я оставлю Виталию Григорьевичу, чтобы он был его факелом в своей работе. Мне хотелось бы в этот весенний прекрасный день, накануне праздника, поздравить Виталия Григорьевича, его коллег, наших коллег, его рабочих с открытием, пожелать всего самого наилучшего, здоровья, успехов в труде и результаты, хорошие результаты достигаются в упорном труде. И вот с нашей помощью, с помощью ваших жителей, с помощью Климента Петровича мы хотим, чтобы ваш участок стал одним из флагманов нашей компании. Всего-всего самого наилучшего. И вот по хорошей традиции мы каждому надомному участку, это четвертый участок, вручаем приспособу. Это инструмент для огранки бриллиантов, для того, чтобы работали, чтобы прибавлялось рабочих, чтобы результаты росли, чтобы качество все время повышалось. И маленький инструмент – это пинцет, и главный инструмент – это глаза огранщика. Лупа. Тыл бэриллэр Доруобуйа институтун директорыгар академик медицинскай наука доктора Кривошапкин Вадим Григорьевичка. Күндү Бордоҥ эһиэн олохтоохторо, мин тыһыынча 995 сылларга бэйэм сотрудниктарбын илдьэ Красноярскай биофизика институтун учуонайдарын кытта эһиги бөһүөлэккит Мещинскэй ну, туох доруобуйата бу алмаас промышленноһын хостооһунан сибээстээн төһө сатарыйбытын сатарыйбатаҕын үөрэтэ эһиги нэһилиэнньэҕитин Осмумет медицинскэй осмотр оҥорон үлэлээбитим. Ол исследование түмүгүнэн Президент Николаев укааһынан алмаастан киирбит Борис икки бырыһыана алмаазный провинция аҕыс улуустарыгар үлэлээн билигин үлэлии сылдьар, билигин үлэлээн бүтэн эрэр диэн курдук өйдүүбүн. Онон буоллаҕына бу билигин бүгүҥҥү ааттаах үчүгэй үөрүүлээх күҥҥэ бу алдьархайы таһаарбыт Кылабачыйар алмаас таас билигин эһиги нэһилиэнньэҕит доруобуйатыгар үлэлиир, ол доруобуйаны араҥаччылыыр кыаҕын биэрээри бу Эпил Даймонд филиала Кристалл Даймонд диэн учаастак аһыллыытын юбилейыгар кэлэн турабын. Онон мин баҕарабын бу тэрилтэ үчүгэйдик үлэлээн, иһигэлэр ыччаккыт үлэ миэстэтин булунан, дьиэтин, бэйэтин кэргэнин, дьиэтин кэргэнин инники кэлэр саргытын араҥаччылаан, бу Бордоҥ нэһилиэнньэтэ кэлэр көлүөнэтэ үчүгэй доруобуйалаах буоларын ситиһэн, ситиһэр буолар бу билигин залог курдук холобур дьэ бу тэрилтэ аһыллар хаамай үчүгэй күнүгэр кэлэн турарбыттан улахан долгуйабын уонна эһигини доруобай буолуҥ диэн бэт үчүгэйдик дьоллоохтук олоруҥ диэн эҕэрдэлээн туран бу тэрилтэ бу учаастак аһыллыбытынан эҕэрдэлиибин. Тыл бэриллэр «Эхо столицы» республикатааҕы хаһыат главнай редакторыгар Петров Андрей Гаврильевичка. Ытыктабыллаах Бордоҥ нэһилиэгин олохтоохторо, бу бастаан туран эһиэтинэй бу хаҥа учаастак аһыллыбытынан билиибин. Мин тоҕус сыллаахха бииргэ үөрэммит табаарыспар Петр Степановичка киирбиппэр түөрт буоланнар пластилинынан оонньуулаллар. Пластилин буттар, быһахтаахтар тугу да маннык оҥороллор. Оказывается, бит тааһы, таастара пока суох. Onun пластилинынан онну быһаларылар бастаан. Онтон буоллаҕына икки станок ыллылар. Туймаада мантан Мынашыларга Туймаада маңа хаҥы үлэлии киирбитим. Пресс-служба диэн аспыттара. Онтон буоллаҕына киирбитим буоллаҕына Андрей Петросович этэр, бу Андрей бельгийский станоктар диир. Неужели бу чугууну бу тимири Бельгияттан аҕаларга түһэрэ хаччы барар эбитэ буолла диир. Арай биир табаарыстаах, тугут даҕаны Дьүлэй, Ол уол кэлэн буоллаҕына, ол уолга Петр Степанович ыйан кэрдэн биэрбитин буолан киһибит буоллаҕына аҕыйах хонугунан бэйэтэ сүгэн-хотон аҕалан бастаан саха илиигэр бастакы станок олорбуттара. Вот. Онтон буоллаҕына ол курдук сыллар дьыллар баран истилэр. Онтон бу табаарыһым уонна Петр Степанович уже бэйэ истибит курдук билигин алмаасный биржа дьиҥнээх чилиэнэ. Ол аата буоллаҕына манна саха сиригэр ылыммыт таастары наһаа атылыыр, батарар, манна саха сиригэр дохуот киллэрэр буоллаҕа дии. Онон мен этиэхпин баҕарабын саха туохтан да куттаммат, саха хайдар кэскиллээх, онон эһиги куттаннар чэлгиэ хайда турар диэн. Тыа сирин олохтоохторун промышленноска сыһыарар сыалтан Сунтаардааҕы дьарыктаах буолуу киинин директора Николаев Александр Макарович уонна Сунтаар таас үөрэтэр производственнай комбинат директора Ефимов Климент Петрович Алта ыйдаах алмааһы кырыылааччы идэтигэр үөрэтэр куурус аспыттара. Манна үөрэммит эдэр ыччат күн тааһын хайдах күлүмүрдэтэ оонньуурга үөрэммиттэрин тургутан көрөннөр, номнуо огранщик идэтигэр үлэлээн эрэллэр. Онон тылы биэрэбит Сунтаар таас үөрэтэр производственнай комбинат директорыгар, Дакка Даймонд производственнай участок начальнигар Климент Петрович Ефимовка. Оттон нэһилиэгин олохтоохторо дорооболорум. Эһигини бастатан туран кэлэн иһэр Первый май бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Уонна иккиһинэн бу Бордоҥҥо аһыллыбыт Кристалл Даймонд диэн алмааһы өлөр завода Надомный участок аһыллыбытынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Ити улахан диэн. Саха иһинигэр биллэрин курдук түөрт тахха араас алмааһы кырыылыыр образованиелар бааллар. Заводтар, надомный участоктар. Ол иһигэр бу эйиэхэ аһыллыбыт Надомный Кристалл Даймонд надомный участок билиннэ. Онно ол иһигэр буоллаҕынан бу үөрэтэр-иитэр үс тэрилтэ баар. КПК учебно-производственнай комбинаттар ити биирэ 16 ПТУ куоракка баар. Биир Одьулууннааҕы ПТУ туох учебно-производственнай комбинат Одьулууҥҥа баар. Ол иитин үөрдэн таһаар үтүө суҥуордааҕы графиктары, оттон бу Бүлүүм наһыгар бу оҕотох Унтаар таас диэн тэрилтэлээх. Манна биһиги ыһылга гектонтан тахса оҕону бэлэмнээн таһаарабыт. Хаамай элбэҕэ. Онтон урут биир оҕону таһаарар буолбут. Онтон эһиилги дьылга эмиэ гектон оҕону бэлэмнээн таһаарарга былаанныыбыт. Күнүнэн Боодураҥкаҕа үлэлиир дьон оҕолор туохха аграрщик буолаллар, хаамай дьулуурдаахтара, саамай тулуурдаахтара, хаамай мындырдара, хаамай өһөстөрө уонна үлэһиттэрэ хаалаллар. Иннинэн уон оҕоттон уон оҕоттон аграрщик буолара үс түөрт оҕо аграрщик буолан хаалар. Оннооҕулара били атын хайысхалаах, атын дьарыктаах дьоннор били оҕоҕо түбэһээри киирэн хаалаллар, үөрэтэллэр уонна бараллар. Уоннааҕылара дьэ дьиҥнээхтик хаалан үлэлииллэр. Оттон биһиги эһигиттэн уонтан тахха түһүү бөччө оҕо биһиэхэ үөрэннилэр, араас дьоннор. Сорохторо тулуйбаккалар, конечно, биһиги бүтэттэрээхтиибит, онно сорохторо тулуйбаккалар ортотуттан да барааччы баар. Сорҕото бүтэрэн да баран бараҥаалааччы баар. Сорҕолоро үчүгэйдэрэ түргэн маайытык ылынар оҕолор бааллар. Манна аастаах да дьоннор бааллар түргэнник ылынар, холобур, бу Кристалл Даймоны арыйбыт Виталий. Николаев бэйэтэ онно үөрэннэ, түргэн оҕустук ылынна, бэйэтэ талааннаах партиябыт наградчик буолла. Маастаах киһи. Онно оҕолор эмиэ ылыналлар. Отон мин в частности мин бэйэм 53 сааспар агранщик буолбутум. Бэйэм хатаан агранкалыыбын. Онон эдэр ыччаттар эдэр ыччаттар да көрү уопсайынан бу үлэ булунуох дьоннор ханнык тааһыттан тутууга ох киһи дьулуурдаах тулуурдаах мындыр буоллаҕына агранка идэтин бу алмааһы агранкалыы идэни хайа баҕарар кэмҥэ баһылыыр. Онон мин сааһым ырааппыт кырдьыбыппын эбэтэр мин туохпун наһаа эдэрбин кыайбаппын хатыам буоҕа мин диэн тыл барбат. Только дьулуурдаах тулуурдаах олоругас мындыр буолуохтаах. Эйээх олоор Гусарина Юра диэн уол тутуга маатык ылыммыта наһаа мындыр, наһаа көрүҥэс, билигин ити технологтаары бэлэмнээһиттэ. Ити миэхэ үөрэммитэ Потапов Игорь диэн оҕо эмиэ мындыр баҕайы. Онон били олоругаспыт чааһынан оттон харыт туохтуур дьаһатыыр, ылыныгас ылбаҕай баҕайы киһи кэлин аграрчик онтон тутул Турдаҕа итинник тулуурданнаҕына үлэһит буолуоҕа. Итинник оҕолор элбэхтэр, элбэх киһи эһигиттэн үөрэннэ онон эһиэхэ бэйэҕитигэр потенциал баар бэйэҕит искитигэр төһө баҕарар үчүгэй аграрщик буолар, төһө баҕарар омук дьонун кытта кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ эмдэй-сэмдэй үктэнэн бассар толору кыахтаах дьоннор бааллар, онон санааҕытын түһэрбэккэҕит элбэх киһи үөрэнэн, бу алмаас обработкатын, алмаас переработкатын промышленноһыгар киирэн бэйэҕитин холонон үчүгэйтэн үчүгэйдэр хамнас өлөрөн, байан-тайан дьол-соргу уунан үллүргэтиэн баҕарабын. Бу гранкаҕа эдэр ыччат мунньустара үчүгэйдээх, олор биһиэхэ Хонтаар тааска уонна Ититака Даймаҥҥа үлэлиир оҕолор сыл аайы холбоһор дьоннор бааллар. Бэйэлэрин кытта бэйэ-бэйэлэрин буссаннар дьоллорун булаллар уонна оҕо төрөтөллөр. Холобур, биһиги быйылгы дьылга бу баһылык улууһун баһылыгын иннигэр уонна ВПЛ-даах директорын председателин иннигэр этиэхпин баҕарам быйыл алта ыал холбоһон оҕо уруу төрөтөн олороллор. Бунтаар таас куона Даккадааймана холбоон. Ити үлэһиттэр. Онон итиннэ мунну оҕолор мустан бииргэ үлэлииллэрэ эмиэ аһара туһалаах курдук буолар демократическай өттүнэн. Уонна уопсайынан тулуурдаах, дьоҕурдаах буоллаҕына хамнас өлөрүллэр кыах баар. Холобур, Бунтаар таас тугунан уоппутуттан көрдөххө, холобур, Дьокуускайы эппэккэ тураммын, бастыҥ оҕолор аҕыс, сэттэ, алта тыһыынчаны ыла сырыттылар. Туох сүрүө баар кэлэр. Онон ханнык баҕарар ыччат дьулуурдаах, тулуурдаах буоллаҕына хамнас төлөрүүбүт, үлэни төлөрүүбүт уонна бэйэтин булунар, бэйэтин дьолун булунар сирэ гыныабыт. Уонна аан дойду кытта алтыһар биир суол ыллык буолуон сөбүн. Онон бу Бордоҥ олохтоохторо, Бордоҥ эдэр ыччата бу алмаас переработкатыгар дьоһуннаахтык киирэргитигэр баҕарабын. Айылҕа. Уонна бу киниэхэ Виталий Николаевка бу Бунтаар таас аатыттан бэйэбит кыра бэлэхпитин туттарабыт. Тэбэйэттэ Аны билигин бу үрдүк сценаҕа ыҥырарбын көҥүллээн, биһиги нэһилиэкпит алмааһы кырыылыыр учаастагын хараҥаччы буолбут аан бастакы үлэһиттэрин Саввинов Юрий Николаевич, технолог, Агранщиктар Прокопьев Валерий Константинович, Петров Алексей Васильевич, Павлов Петр Петрович, Семенов Евгений Прокопьевич, Потапов Игорь Дмитриевич, Семенов Владимир Антонович, Егорова Зинаида Петровна, Петрова Фатима Ивановна, Кириллина Индиана Николаевна, Алексеева Валентина Николаевна, Иванова Наталья Петровна. директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччытыгар Ефимова Валентина Алексеевнаҕа. Күндү Бордоҥ олохтоохторо, төрөппүттэр уонна Бордоҥ эдэр ыччаттара, эһигини бу бүгүн үөрүүлээх өҥүтүнэн бу алмаас промышленноһыгар тыа сиригэр бастакы хардыы оҥорбуккутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ бу тыа сиригэр Сунтаарга бастакы хобуот буолаҕыт, онон эһиги киэн туттар кыахтааххыт, эһиги бастакы хараҥаччылар буолаҕыт. Уонна туох диэн УПК Сунтаартаас оттон бу надомнай учаастак аһылларыгар көмөтө диэн биһиги эһиги огранчиктаргытын үөрэтэн биэрдибит. Былырыыҥҥыттан хаҕалаан үөрэттибит, былырыын бастаан уон оҕо киирэр диэбиттэр, онтон сэттэтэ бүтэрбитэ. Уонна быйыл буоллаҕына биэс киһи бүтэрдэ алтайдаах курска. Тоҕо сыанан баҕалаах элбэх дииллэр гынан баран, ол дьиэлэриттэн тардысталлар, олорор сирдэр эҥин хатаммат быһыылаах. Уоннаттан салгыы киирэн үөрэнэ туруоххут диэн биһиги эрэнэбит. Уонна бу быйыл бүтэрбит биэс киһиэхэ свидетельствотын үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарарбын көҥүллээн. Николаев Виталий Григорьевич бу учаастаккыт салайааччыта бастакыннанылар. Петрова, Петров Алексей Васильевич. Семенов Евгений Григорьевич. Петрова Фатима Ивановна. Так, Егорова Зинаида Петровна. Уонна этиэхпин баарым маны таһынан биһиги алмаас кырыылыырга эрэ үөрэппэппит, көмүс көмүс түктэри эмиэ үөрэтэбит. Быйылгыттан хаалааммыт биһиги Алтайдаах көмүс көмүсчүттэргэ ювелирдэнэрди. Онно эмиэ үөрэтэбит, онон эһиги ювелирга үөрэниэн баҕалаахтар биһиэхэ кэлэн үөрэниҥ. Алтайдаах ускоренный курска оҕолор аһары үчүгэйдик успехтаахтык үөрэнэллэр эбит. Билигин республиканскай выставка ол Алтайдаах оҕолортон холобура һэттэ үөрэнэ сылдьар буолан уже үһэ выставкаҕа кыттар таһымнаннылар. Онон былаана эһиги холобура биһиэхэ кэлэн көмүскэ даҕаны үөрэнэн баран манна эмиэ дьиэтигэр эмиэ үлэлиэххитин сөп тэринэҥҥит. Чэ, уонна барыгытыгар кэлэн иһэр бу күөх маайынан барбытын эҕэрдэлиибин. Уонна биһиэхэ кэлэн өссө үөрэниҥ. Бу учаастаккытын үчүгэйдик атаҕар туруорун, кэҥэттиҥ. Уонна оҕолоргутун оттон хайдаабыккынан аймахтаргытыгар игин олордон биһиэхэ үөрэтэ ыытыҥ диэн. Аны билигин тылы биэрэбит. Бүгүҥҥү күн ананар сүдү киһитигэр биһиги нэһилиэкпит дьиҥ-чахчы энтузиаһыгар 14 киһини үлэ миэстэтинэн хааччыйар алмааһы кырыылыыр производственнай учаастак салайааччытыгар Виталий Григорьевич Николаевка. Ата биһиги бу производственный участокпытын бу Эппил Дайман көмөтүнэн тэриннибит. Манна бу төһө даҕаны кризис буолбутун иһин хаччах ыйаҕын иһин биһиэхэ эппит тылларын толорон, туох баар станоктарынан хааччыйан билигин толору үлэлиир кыахтаах үлэлии олоробут. Бу манна бу биһиги былырыын аан бастаан манна бу Юрий Николаевскайтан дьэ бастаан кэпсэппитим, дьэ бу маннык тэрийээри гынным диэн, дьэ киирэн үөрэниҥ диэн кинилэр былырыын күһүн бу чыабааты киирэннэр үөрэммиттэрэ. Онтон бу быйыл ааскыттан саҕалаан ити дьиэбитин ньээбиттэн көһөрөммүт, тутаммыт, бу хайыны быһа үлэлээн иһин оҥороммут, туох баар ити туохха эппиэттиир гына оҥордубут. Манна бу особенно то биһиэхэ ыараханынан ото ити дьиэбитин тутарбытыгар баас биһиги манна үөрэ-көтө уолаттар отой көмөлөһөннөр туох даҕаны онно мин кыттыспакка отой уолаттар бэйэлэрэ барытын тутан-хабан туппуттара. Биһиги буолла ити улахан туохпутугар буолла ити уоппутун көҥүллэтиитигэр эҥин элбэх бириэмэбитин үүттэрдибит. Холобур, манна бу Дьокуускай да өттүттэн манна бу ЭПЛ-лар холобур улаханнык элбэхтик көҥүллэтэн нэһиилэ ити уоппутун көҥүлээбиттэрэ. Уонна манна ис-тас өттүгэр даҕаны ити холобур бу охраннай система оҥоруутугар эҥин итиннэ элбэх баҕайы параметрдаах, элбэх баҕайы үлэлэрдээх, варка эҥин үлэтэ, туох баар сигнализациятын олордуута эҥин үлэлэрин ыыталаатыбыт. Уонна бу санэпидстанциялар эмиэ манна элбэх требованиены туруораллар. Кинилэр итини бу хотор-хотор ити бу холобур ити Сунтаар тааска даҕаны кэлэннэр бэрэбиэркэлии тураллар эбит. Кинилэр ити вентиляциялаах, быһынньалар ирдээх буоларын барытын ирдииллэр эбит. Уонна кэлэннэр туох баар ити халгына төһө кирдээҕин, бу вибрацията бу үлэһиттэр хайдах үлэлиир условияларын, туох баар быыллааҕын эҥин итини барытын кинилэр бэрэбиэркэлии тураллар. Онон холобур ол условияларыгар биһиги ити барытын сөп түбэһэр гына ити дьиэбитин барытын бэлэмнээтибит. Ол кинилэр ити комиссиялары барыта таххан илии баттаан, ити докумуоммут барыта илиитэ баттанан билигин от ити дьиҥнээхтик онтон аһылынныбыт. Бу манна бу улуус администрациятын өттүттэн даҕаны биһиэхэ эмиэ элбэхтик көмөлөстүлэр. Элбэхтик өттө мин бу региоҥҥа да киирэ сырыттым, элбэхтик көмөлөстүлэр, онно оттон биһиги эмиэ бу баһыыбалыахпытын баҕарабыт. Уонна буоллаҕына бу уонна биһиги бу улаханнык туохтуурбут бэйэбит ааппытыттан бу Петр Степановичка бу производственнай участок коллективин аатыттан бу биһиги благодарственнай уруккутун туттарыахпытын баҕарабыт. Бу мантыкпытыгар буолла биһиги маннык тэбэрийдибит. Коллектив производственного участка выражает вам глубокую признательность и благодарность за ваш личный вклад в организации производственного участка в село Саданка. Открытие гранитного производства в селе – это новые рабочие места, надежда на улучшение социального положения населения, особенно молодежи. Желаем вам дальнейших успехов в многогранной работе, счастья и удачи. Диэн бу биһиги маннык благодарственный Урубата ÖPÖ коллективигэр барытыгар махтал диэн мин өйдүүбүн. Уонна бу мин баны тэрийэрбэр бу бастааҥыттан миэхэ күүс-көмө буолбут үлэһиттэрбэр барыларыгар эмиэ махтанабын. Ол иһигэр особенно бу Юрий Николаевичка Луодай бастааҥыттан миэхэ күүс-көмө буолан бу ыарахан да кэмнэрбин дьитин көмөлөһөн сылдьыбытын иһин бу киниэхэ эмиэ бу махтал холобур бэйэбит коллективпит аатыттан эмиэ туттарыахпытын баҕарабыт. Бу убаастабыллаах Юрий Николаевич, эйигин Кристалл Даймон тэриллиитигэр сыралаах үлэҕин төрөөбүт нэһилиэгиҥ сайдыытыгар олук уустубуккутунан сыаналаан туран барҕа махтал баһыыба тыллараныыбыт. Инники өттүгэр тэтиҥҥин өссө ыһыктыбакка өссө үрдүк кирбиилэри ситиһэргэр алгыс тыллары этэбит диэн бу Кристалл Даймон коллективин аатыттан эмиэ махтанабын. Итинник эмиэ ис хоһоонноох махтал уругу бу мин Алексей Васильевичка эмиэ аныахпын баҕарабын. Бу манна бу эдэр ыччаттар бу дьиҥинэн эдэр дьоннор миэхэ улаханнык көмөлөстүлэр. Баҕар бу хайдан бу мантан өссө куорсун астынан өссө туга эбиттэринэн бу маннык нэһилиэктэрин туһугар өссө даҕаны үлэлии турдуннар диэн бу баҕа санаалаахпын. Онон бу Алексей Васильевичка эмиэ дьэ бу Эмиэ биһиги кыра подароктаахпыт, онтукпутун эмиэ бу торжественно эмиэ туттартыыбыт. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Бордоҥ орто оскуолатын директорыгар Гуринов Иван Васильевичка. Күндү нэһилиэк олохтоохторо! Биһиги нэһилиэкпитигэр биир чаҕылхай страница арылынна. Биһиги хаһан эрэ эт-туон ыллаҕата бу нэһилиэккэ оскуола аспыппыт. Алтуона сэттион ыккардыларыгар биһи бу кулууба аспыппыт. Итиэннэ алтуон уонна сэттион ыһыллар ыккардылары биһиэхэ гаас уота кэлбитэ. Ол курдук бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр Кристалл диэн ааттаах бу Бордоҥнооҕу филиал Apple Diamond эди компания көмөтүнэн бу саҥа производственный учаастак аһыллыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин көҥүллэр. Бу биһигини бүтэр олорор бараан мааһы кырыллар ыччаттар бары биһи оскуолабытын үөрэнэн бүтэрбит ыччаттар. Онон кинилэр бу үлэһит буолан бэйэлэригэр ити эппиттэн курдук хамнас аахсан дьоннорун иитэр дьон буолаллар туһугар биһиги эмиэ күүс-көмө буолуохтаахпыт. Биһиэхэ билигин 273 оҕо үөрэнэ турар. Сылдьар ол оҕолор бары бу бэйэбитигэр үлэлиэхтээх производственный учаастак өссө кэҥэтэн, эдинтэн идэ ылан, бэйэлэригэр куорсун анньынан бу дойдуттан дьэ үлэһит үлэлээх, хамнастаах дьон буолалларыгар баарабыт. Бу Виталий Григорьевич баҕайах хонуктааҕыта оруобуна биир сыллааҕыта биһиэхэ учууталлыы сылдьыбыта. Бэйэтэ агроном идэлээҕин бары билэбит нэһилиэк олохтоохторо. Онон бу Виталий Григорьевич бэйэтин призываниетын булбута буолуо диэн биһиги үөрэ саныыбыт. Бу холобура онон бу үлэтигэр киниэхэ личнэй этиилэри баҕарабыт. Ата Петр Степанович буоллаҕына, урукку идэтинэн буоллаҕына, бу терапевт быраас. Ол гынан баран бу хайдах курдук Apple Diamond компанияҕа үлэһит буолан бу Израильга тиийэн үлэлиһиттээн бу биһиги икки нэһилиэк олохтоохтору үрдээҕин киэн туттан бэлиэтиибит. Онон Петр Степановичка үлэтигэр улахан ситиһиилэри баҕарарбын тиэрдэбин. Көҥүллээх. Биһиги бу тэриллибит производственный участок үлэһиттэрэр барыларыгар эҕэрдэ хоругуруйдубут. Бу Бордоҥ нэһилиэгин аан бастаан Apple Diamond компания көмөтүнэн аһыллар. Алмааһы кырыылыыр кристаллынан производственный участок аһыллыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит барыгытын. Бу чахчы даҕаны Саха сирин алмааһын курдук сырдык, ыраас, кытаанах эйэлээх кэллэктиип буоларгытыгар баҕарабыт. Үлэҕитигэр таһаарыылаах, ситиһиилээх буолуҥ диэн алгыспытын тиэрдэбит. Барыгытыгар бу нэһилиэк олохтоохторугар бу биһиэхэ аһыллыбыт бу производственный учаастак биһи оҕолорбутугар тирэх буоллуннар, күүс-көмө буоллуннар диэн баҕалаахпын. Итиэннэ бу улахан тэрилтэлэр, бу саҥа тэриллэн эрэр тэрилтэҕэ биһиги күүспүт кыайарынан көмөлөһө туруохпут, бэйэлэригэр сотору атахтарыгар туруохтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу Саха сиригэр алмаас промышленноһа үрдээҕин инники иһэр промышленноспыт. Ону бу биһиги Бу Израиль курдуктан тириэхтээх буоллахпытына, өссө үчүгэйдик хайдан барыахпыт дьэһэнин. Онон бука барыгытыгар бу күөх маайын эҕэрдэбин тиэрдэбин итиэннэ дьоллоох доруобай буолуҥ. Оскуолаҕа бииргэ үөрэммит доҕотторун аатыттан Виталий Григорьевиһы эҕэрдэлии кэллэ 1973 сыллаах выпускница Эконова Татьяна Иннокентьевна. Күндү ытыктабыллаах ыалдьыттар, дойдум дьоно. Бүгүн это бу үөрүүлээх күнүнэн алмааһы кырыылыыр производственнай учаастак биһи нэһилиэккэ аһыллыбытынан ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарарбын көҥүллээн. Уонна той киһинэн бу миэхэ хорудах биэрбиттэрэ, ону Виталий Григорьевичка тиэрдэрбин көҥүллээн. Эҕэрдэ суругум. Убаасталлаах Виталий Григорьевич, эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ЭПЛ Даймонд филиала Кристалл Даймонд алмааһы кырыылыыр производственнай учаастак аһыллыытынан бииргэ үөрэммит табаарыстарыҥ Бордоҥ орто оскуолатын 1973 сыллаах выпусктара итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн төрөөбүт нэһилиэгиҥ дьиҥ-чахчы энтузиаст олохтооҕо буоларгын бар дьоҥҥор көрдөрдүҥ. Эйиги, эйиэхэ төрүттээбит үтүө санаала саҕалааһыныҥ чэрдийэ сайдалларыгар күн тааһын араас өҥүнэн оонньотор уустук үлэҕитигэр ситиһиилэри, чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарарбытын баҕарабыт. Маны туттараргын көҥүллээх. Убастыбыллаах ыалдьыттар, күндү нэһилиэк олохтоохторо, эһигини сандал саас кэлбитинэн, эйэ, үлэ, сомоҕолоһуу бырааһынньыгынан Кристалл Даймонд алмааһы кырыылыыр производственнай учаастак аһыллыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран кыра эҕэрдэ концеры көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Николай Пономарев тыллара уонна мелодията Кытылга сценаҕа көрсүм нэһилиэк эдэр кэскиллээх ырыаһытын Хотугу сулус республикатааҕы конкурс дипломанын Гарик Черепановы. бырастыы игирэчээннэр Стеша, Степа Зайнулиннары. Хомус кутуллар дорҕооно. Эһигини эҕэрдэлиир Алена Алексеева. Тарабукин тыллара уонна мелодията Артах. Сценаҕа Димка Колесов. Сценаҕа Арина мода студията.